Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabiran, walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Pertama dan yang paling utama, segala pujoe dan sanjong kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala nyang sentiasa sabe-sabe neuteurimong keuhadiran hamba untuk keumeukwoe óh lheueh ijak jiôh dari Allah Subhanahu wa Taala. Donya nyang meurupakan teumpat tapiôh nyang hana pernah trok teuh. Cit barô phôn nyoe trok u donya nyoe. Karena le that peunak-peunik di dalam jih nyang membuat silau mata. Akhirnya tanyoe lalo akan tujuan hakikat. Piôh di ateueh rhueng donya nyoe nyang tidak lain dan tidak bukan, hanya sekadar untuk jak meuibadat. Sehingga peue saja mantong nyang tapeubuet nyang tidak bernilai ibadat, bahkan menghalangi ibadat, mandum-mandum nyan mazmum, tercela di hadapan Allah. Tanyoe lôn dua, tetapi yoh lam donya nyoe lôn dua, lalo hingga rambu-rambu agama nyang ka lheueh geugaré terkadang roh takibloe. Rhot tanyoe bak desya. Tapi lé Allah Subhanahu wa Taala hantom pernah merasa bosan. Geudeungoe seunandong istighfar nyang tanyoe ucapkan, "Astagfirullahalazim, Tuhan, ampun." Selama istighfar nyang taucapkan nyan bukan sekadar pemanis mulut mantong, tapi istighfar nyang harus taucapkan. Ketika sikrek takheun, "Astagfirullahalazim, Tuhanku, neupeuampon desya lôn, wahai Allah nyang Maha Agung." Nyan beutrok lam reulung-reulung até, beutrok lam aneuk até nyang paleng dalam. Meunyoe ucapan seunandong istighfar nyang takheun trok bak aneuk até, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Allah neugalak keu ureuëng nyang rajin bertaubat. Taubat secara makna lughat ar-ruj'u, kembali woe. Secara terminologi, secara istilah syariat, taubat adalah iqla' min dzambin, tinggalkan dosa. Kemudian menyesali. Dan nyoe merupakan rukun taubat nyang paleng sulet tapeulaku. Adapun tameujanji, "Tuhanku, lôn han lé." Tetapi nyang paleng sulet dari rukun taubat adalah an-nadamatu, penyesalan. Kiban ilée nyang geukheun meunyeusal nyan? Hingga lé Nabi neupeugah, "An-nadamatu hiyat taubah." Merasa menyesal atau na teulah lam até, nyan keuh nyan rukun taubat nyang paleng hék. Hakikat taubat. Sama lagée ureuëng nyoe teungoh peubuet rukun, padub-padub uroe nyang ka leupah. Baroe mungken, atau uroe nyan mungken. Al-Arafah hiyal hajj. Wukuf di Arafah nyan keuh nyan haji, padahai jai that rukun haji, na sa'i, na tawaf. Tapi ketika kheun Al-Arafat hiyal hajj, meumakna Arafah, wukuf di Arafah adalah seuagung-agung rukun haji. Lagée meunyeusal, seuagung-agung rukun taubat. Peue nyang geukheun meunyeusal? Meunyeusal bukanlah tiep peugah bak gob, "Teulah lôn." An-nadamatu hiya ta'limul qulub inda dzikri dzunub. Meunyeusal adalah meurasa sakét jiwa, teupéh até teuh, weueh lam jiwa tanyoe ketika taingat keumaksiatan itu. Meurasa hana nyaman badan, meurasa hana nyaman jiwa teuh ketika taingat keumbali keu peuruh peupeubuet desya nyan. Dalam kitab yang bernama Al-Jami' li Ahkamil Quran, Syekh Al-Qurtubi menjelaskan, riwayatkan untuk Hasan Al-Basri, ketika na istighfar nyang takheun astagfirullahalazim, tapi hana trok bak até, istighfar takheun ju, tapi lam até mantong na keinginan, pajan na keuseumpatan, letak kupeubuet lom. Babah bulu deungon astagfirullahalazim, Tuhanku, ampôn desya lôn lam até. Nyoe asai na keuseumpatan teutap peulaku lom. Asai na watée keuseumpatan teutap peulaku lom. Mantong na keinginan. Babah kheun astagfirullah laju. Maka kheun Imam Hasanul Basri, "Istighfaruna hadza tahtaju ila istighfarin ukhra." Istighfar lagée meunan payah na istighfar laén sigoe teuk keu istighfar nyan. Karena nyang gagap al-mustahzi. Ureuëng nyang peuem Allah, ureuëng nyang peuulo-ulo Allah. Mudah-mudahan bak uroe nyoe mulai beuklam, Allah Subhanahu wa Taala geujadikan geutanyoe sebagai ureuëng-ureuëng nyang maghfurah, ureuëng nyang geupeuamphon desya, geuangkat deurajat. Malah na sebagian di antara geutanyoe nyang kadang na udeb malam. Imam An-Nawawi lam kitab Majmu' li Syarhil Muhadzab, "Man ahya lailatal Aid," soe nyang udeb dua boh malam uroe raya, udeb ibadah, beuibadat. Qabliyah, ba'diyah, bertakbir. Ahyallahu qulubahum. Akan neupudeb lé Allah até manusia nyang udeb malam nyan. Yauma tamutul qulub. Uroe di mana até manusia laén ka maté. Para ulama menjelaskan dalam beberapa kitab syarah-syarah hadis, artinya ketika trok fitnah-fitnah agama yang merusak akidah, tanyoe teuntang siblah lé Allah, akidah tanyoe geujaga. Cara geujaga, han sesat watée gob ka abéh sesat. Han salah iktikeuet watée gob ka abéh rusak iktikeuet. Paléng kureueng cara jih, geupeumaté tanyoe sigohlom trok badai fitnah tersebut. Sehingga na saboh doa nyang sunat takheun lé seumayang, nyang meutuléh lam kitab Habib Semir. Ya Rabbana atau Allahumma, in aradta fitnatan ala abdika. Tuhanku, meunyoe Droeneuh na iradah dan reuncana neukeuneuk bi bala agama nyang cukup brat keu hamba Neuh, dan neuteupeue lôn hana sanggob keu, faqbidni, beu awai neupeumaté lôn, ya Allah, sigohlom trok bala. Maka para ulama lam kitab-kitab geutuléh, yukrahu ay yatamannal maut, meukrôh jak lakée maté. Cukup brat, utang cukup jai, udeb peunoh deungon beuban, disakét makét, turôm, hana min hai tueng lé. Ataupun bak surah ureuëng inong ilakoe geumeukawen dua, meusaboh karang geubri nafakah, cukup stres nibak hadapi beuban. Sehingga roh teuingat dipakai maté beukeudeh. Meuangan-angan maté hai takheun beuban donya. Meukrôh meucita-cita maté, meunyoe nyan beuban. Tapi ketika hai takheun beuban agama, taeu gob ka abéh susah mandum, tanyoe yo teukeusat takot maté lam keukufuran. Nyan sunat lakée meuninggai droe. Jamaah sembahyang Idul Adha rahimakumullah. Uroe raya kurban adalah merupakan saboh amal ibadat, saboh uroe raya yang tidak bisa kita lepaskan, yang hana mungkin tapisah dari kehidupan dan contoh yang diberikan oleh Nabiullah Ibrahim. Dan geutuléh lam kitab-kitab fikih geutanyoe beuet, Jawoe kah, Arab kah, disunahkan bagi khatib bak uroe raya Idul Adha geuyue teuoh, geuyue jikot bah kurban. Sunah. Oh, keuneuk peugah haba laén jeuet, tapi sunah peugah bah kurban. Lil munasabat. Lagée sunat tapeugah bah zakeuet fitrah bak beungoh uroe raya Idul Fitri. Maka seumayang sunat uroe raya Idul Fitri beuleubeh treb, supaya makin panyang watée ureuëng nyang gohlom boh zakeuet. Supaya watée boh zakeuet mantong panyang, beugadôh makruh. Karena ketika khatib ka geuék mimbar khutbah dan ka geutreun, bunoe na buet tajok, na ureuëng teurimong, hana jeuet tajok, jok watée ka khatib treun mimbar khutbah. Makruh jok, wajéb, huköm jok wajéb, tapi jok bak watée nyan itu makruh. Mangat supaya gadôh makruh gob geuyue peulihara, geuyue peutreb khutbah. Berbeda dengan seumayang Idul Adha, geuyue peupaneuk, keupeue? Karena siat teuk na acara laén berupa sikureubeuen mangat luwah watée bagi berkurban. Nabiullah Ibrahim geusebutkan dalam Al-Quran sebanyak 69 goe dalam 14 boh surat. 69 goe geuteuoh geucikot masalah Nabiullah Ibrahim lam 14 boh surat nyang na lam Al-Quran, betapa agungnya. Malah dalam surat lumboi 14 geuboh nan surah Ibrahim. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maidah, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal, At-Taubah, Yunus, Hud, Yusuf, Ar-Ra'du, 14, yaitu Ibrahim. Nyang ban agong. Pakon Nabiullah Ibrahim that agong, saking agong limong droe ulul azmi droe gobnyan. Dari nabi, rasul yang the best of the best, yang terbaik dari yang terbaik, yang paling agung. Dari yang paling gét, na lom yang paling gét, ulu. Ulu bermakna sahib. Atau zu, ureuëng yang memiliki. Al-azmi bermakna keteguhan jiwa. Ulul azmi, ureuëng yang brat that saba watée geuuji lé Allah. Salah saboh beuntuk keusabaran nyang lahé nyang muncul meulayeue uroe nyan. Sampoe uroe nyoe mantong taceurita berupa peungorbanan gobnyan, geutemsi aneuk geuh. Karena geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala demi imtisal awamir, atau awamir, demi menjunjung peurintah Allah. Walau hal nyan geugantoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Ulul azmi limong droe di ateueh peundapat kuat. Salah sidroe jih adalah Nabiullah Ibrahim. Pakon leubeh that Nabi Ibrahim? Buta lé nyang na bak gobnyan sehingga leubeh that gobnyan. Surat 38 Al-Quran, surat Sad, ayat 25. Dzil aidi wal absar, karena gobnyan na keumampuan dan ilmu. Karena na ilmu. Maka soe di antara geutanyoe manusia yang ingin mendapatkan ketinggian derajat di hadapan Allah dunia wal akhirat, Allah neupeugah, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Tanyoe jeuet keu ureueng meuiman mantong, ileumèe hana. Tapi jeuet keu ureueng meuiman mantong tanpa ileumèe, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum," geuangkat deurajat ureueng meuiman lam kawan gata. Walaupun jak udép ileumèe, watèe hana ileumèe, asai ka meuiman mantong ilèe, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum." Geuangkat deurajat lé Allah ureueng nyang na iman lam kawan gata. Geuatah bak ujong ayat, "Walladzina utul ilma darajat." Di dalam baca jih darajat, alif dan ta. Kalimat yang menunjukkan kepada jamak muannas yang salim dalam bahasa Arab. Kalimat yang tunjuk kepada makna feminin. Beberapa derajat. Kiban kelebihan derajat ureueng nyang geubri ileumèe lé Allah. Abdullah bin Abbas menjelaskan dalam beberapa kitab. Di antaranya yang geunukil dalam kitab Tanwir, Tanwirul Miqbas ala Tafsir Ibni Abbas, bahwa muphom ayat singoh uroe dudoe, syeuruga ureueng na ileumèe cukôp manyang, ukuran manyang saboh deurajat taék keu deurajat nyang laén, harus menghabiskan perjalanan waktu 500 thon nisbah akhirat. Barô trok nibak syeuruga ureueng nyang na ileumèe. Nyang bajai leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala deurajat. Disebutkan dalam Al-Quran yang mulia sebanyak 69 goe dalam 12 boh surat tentang Nabiullah Ibrahim. Setidaknya na limong boh peukara nyang paleng kureueng jeuet tacok peulajaran dari Nabi Ibrahim. Allah Subhanahu wa Taala melabelkan Nabi Ibrahim sebagai khalilan. Khalilan. Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 120, "Wa ittakhadallahu Ibrahima khalila." Dan Allah menjadikan Ibrahim kepada khalilan. Peue makna khalilan? Dalam beberapa kitab tafsir, di antaranya I'rabul Quran wa I'rabih karangan Imam Az-Zujjaj, khalilan nyan kalimat jih setimbang dengan kalimat habiban. Khalilan, habiban, rahiman. Bermakna al-muhabbah. Seseorang yang dicintai. Soe cintai? Ahabbahullah, geucinta gobnyan lé Allah. Hubban tamman wa kamilan, sebagai cinta yang sempurna. La khalala, maka jih na kata khalila, arti khalala nyoe ceulah. Hana saboh ruweueng nyang hana cinta Allah. Artinya, peunoh sempurna cinta Allah kepada Nabiullah Ibrahim. Maka dijadikanlah beliau sebagai khalilan, ureueng nyang sempurna that geucintai gobnyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Di antara pelajaran yang bisa kita petik dari Nabiullah Ibrahim yang pertama adalah perjuangan Nabiullah Ibrahim dalam mempertahankan keimanan dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena kehidupan Nabi Ibrahim lahé gobnyan di teungoh-teungoh masa nyang teungoh ancô. Na sidroe raja zalim nyang leupah brôk akai. Nyang brôk akai nyan diabadikan oleh Allah lam Al-Quran. Namrus. Walau tidak disebutkan nama, tapi na ayat dalam Quran surah Al-Baqarah. "Alam tara ilal ladzi hajja Ibrahima fi rabbih." Na trok ka beurita bak gata, hai Muhammad, teuntang sidroe raja durhaka nyang meudawa ngon Nabi Ibrahim teuntang Tuhan? Namrus. Diabadikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Namrud adalah merupakan sidroe raja nyang cukup zalim. Tetapi sebelum lahé Nabi Ibrahim, ka na keuzaliman Namrus dan ipeulumpoe akan lahé aneuk manusia, karena watée nyan teungoh meuumu teuga that sihé. Maka lé Imam Ibnu Hajar lam saboh kitab nyang bernama Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair menjelaskan bahwa sihé nyoe na 10 boh tingkat, 10 boh deurajat martabat meu'en sihé. Sihé nyang paleng manyang adalah sihé nyang na bak masa Nabi Ibrahim. Ukuran sihé ipinah bintang di langét ngon aneuk mata. Jinoe paleng-paleng akrobat. Sihé bak umat Nabi Muhammad nyoe akrobat. Nyang bi ngon akrobat kosong ureueng meusinyi. Mata peue ramé-ramé ramé jalan. Muda-muda ureueng nyoe, nyoe rupa jih ureueng teungoh main akrobat. Tapi meunyoe beuet payah dahot pengumuman lhèe goe. Kamoe bri dhèe, pada warga gampông Reuleuek ka jeuet jak. Gurèe ka trok na beuet. Tapi meunyoe ureueng meu'en akrobat hana payah. Tinggai pudeb sumi deh. Peugah peue meunan. Tumpôk ureueng jak. Sihé nyang paleng rayeuk adalah nyang na bak masa Nabi Ibrahim. Ini meumata watèe bintang ipinah trap meujak, pokoknya hana. Maka teumasuk salah saboh tradisi ureueng meu'en sihé nyang na bak Raja Namrud watèe nyan adalah peulihara dukon. Peulihara dukon, tukang kalon-kalon peutika. Bak umat Nabi Muhammad na cit, tapi ka dukon geulah ubit-ubit that. Ya kalon kaôi paléng-paléng nyoe kaôi ureueng jameun. Pet mata droe ka tahu, nyoe kaméng saboh. Nyoe kaôi, nyoe na ureueng jameun nèk-nèk tanyoe awai keumeung kaôi, hana geubayeue lom. Kiban na reuncana angkée, angkée ka bayeue kaôi nyoe. Kaôi hana laén, manok kaméng, manok kaméng. Abak manok ngon kaméng di ureueng bayeue kaôi nyang jeuet keu pajoh. Laén ka tauran. Kiban bisa na geuteupeue lé gobnyan teuntang peuristiwa masa lalu nèk tanyoe na geumeukaôi. Kiban lam huköm fikih, ureueng laén meukaôi, ureueng laén tukang bayeue. Padahai lam bab fikih nazar nyan beuna lima. Nyang peurtama nazir, na manzur alaih, na manzur bih, na sighat. Kaôi hana jeuet keu kaôi, meunyoe hana takheun. Lam até teuh cita-cita. Nyoe meunyoe teubiet péng peurajak teuh, seudeukah meuseujid Al-Asyi Reuleuek 50 ribèe. Takheun hana lam até sagai. Ka kaôi, abah hansét syarat, hansét rukon, yaitu sighat. Peue pasai ureueng jameun kheun ka wajéb tabayeue lé geutanyoe, meunyoe hana tabayeue geupeugah sakét aneuk tanyoe. Geutanyoe pih beurangkat ka na bunoe ileumèe fikih, dit ileumèe tauhid, rapoh, patéh. Kiban mungken sakét aneuk sidroe ureueng gara-gara yah jih hana bayeue kaôi? Katakanlah bayeue kaôi nyan bunoe wajéb, kareuna ka geumeujanji, peue pasai sakét aneuk? Meunyoe meunan sunggoh, sakét peurumoh, sakét aneuk, meunyoe hana seumayang, haba seumayang dosa cit. Hana bayeue kaôi kiban, dosa teuh haba ka lheueh meujanji. Mam nyang hana seumayang. 20 thôn hana geujak Jumat, hantom tadeungoe. Sakét aneuk gara-gara hana geujak Jumat ayah 20 thôn. Jadi, nyoe adalah pergeseran nilai. Karena hana muphom ileumèe akidah nyang beutôi. Sehingga dipeugah lé Imam Ibnu Hajar dalam Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair, juzuk 1 halaman 6, "Yajri ala alsinatil ammati jumlatun min anwa'il kufri min ghairi an ya'lamu annahum kadzalik." Akan datang saboh masa teungoh ureueng mudah that meututoe-tutoe kalimat keukafiran, droe sendiri hana jiteupeue. Maya-maya nyoe keudroe deungon kalimat-kalimat tauhid, maya-maya nyoe keudroe deungon rukun-rukun iman, maya-maya nyoe keudroe deungon masalah etikeuet. Padahai ka ipeutubi geutanyoe dari Islam, hana tateupeue beliau. Akibat hana tateupeue, tawafi Islam, peue-peue nyang dapat ipeureuloh iman dan Islam. Sigohlom lahé Nabi Ibrahim, Namrud nyan na ipelihara kahin. Sehingga lé Allah hana meusidroe pih nyang ék halang reuncana. Ban jiteupeue, hôi ju, ci ka taksiet lumpoe lôn siat beurati, nyoe akan lahé aneuk manusia nyang akan digantikan posisi droen. Oh, meunyoe meunan, jaga awak nyoe beuteupeue woe nyang ék ngon manusia. Geupiléh lah Azar. Nyoe droeneuh keu Namrud. Ya peugah bak ureueng nyoe siat, meunyoe kuteupeue na ureueng inong meumeumpok. Geujak lah Azar keunoe, "Ya Ibrahim." Ya peugah, ureueng inong meuragah geubi éh di Namrud, ureueng inong meuragah geubi éh. Lheueh geujak peugah bak gob mandum, keunoe geubi éh. Lheueh peugah bak gob, bèk ureueng inong meuragah, bèk éh sapat. Ureueng inong meuragah, bèk éh. Lheueh geujak peugah bak mandum ureueng, dua Azar ya éh. Nyang keuh dari Azar nyan jeuet Nabiullah Ibrahim. Ketika ka nyata mumè mak Nabi Ibrahim, iya. Apa lu, ka baik peugah lé Namrud, tanyoe dumè mumè ipoh. Akhirnya mak Nabiullah Ibrahim geumeuthom-thom, geujak meulahirkan lam gua untuk geupeulahé Nabi Ibrahim. Uniknya Allah neupeulahé irhas. Irhas saboh peristiwa luar biasa keu Nabi Rasul watèe gobnyan mantong ubit. Sigohlom jeuet keu Nabi Rasul. Peristiwa luar biasa nyang geubri keu Nabi Rasul watèe gobnyan ka jeuet keu Nabi Rasul, geukheun mukjizat. Tinggai lah Nabi Ibrahim lam gua, geutôp guha nyan ngon batèe, geubeudôh mak geuwoe, peue nyang teujadi? Geupeulihara keudroe lé Allah. Aneuk punyok jaroe Nabi Ibrahim, aneuk nyoe jeumpot, geupeuteubiet lhèe macam. Susu, madu, dan ie. Geupiep lé Nabi Ibrahim, aneuk jeumpot nyan rayeuk keudroe. Siuroe Nabi Ibrahim rayeuk lagèe sibuleuen, sibuleuen lagèe sithon, sehingga hana kisah lam Quran Ibrahim bayi. Cerita Nabi Ibrahim mantong bayi hana lam Quran. Nabi Musa mantong bayi geuyati lam krueng na. Nabi Ibrahim mantong bayi na, hana cerita lam Quran. Nyang na cerita lam Quran Nabi Ibrahim cit ka ghulam. Cit ka remaja. Karena gobnyan memiliki siklus perjalanan peradaban gobnyan nyoe hana saban ureueng laén. Gobnyan hana diatur lé ureueng laén. Langsung ngon pimpinan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya lam Quran, dalam kita nyoe kiban cerita malah Nabi Ibrahim ada aneuk bayi hana. Nyang na Nabi Ibrahim cit ka rayeuk na. Maka perjuangan yang pertama yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim, meunan neubleuet mata. Langsung neukalon kekufuran. Rata sagoe, lam surah Al-An'am Allah menceritakan, "Wa idh qala Ibrahim li abihi Azara, atattakhidhu asnaman aliha, inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin." Ingatlah lé gata, ya Muhammad, bak masa lalu, bak watèe nyan gata gohlom na teuh. Qala Ibrahim li abihi, watèe geukheun lé Ibrahim bak yah. Maka inoe khilaf pendapat para ulama, abihi, yahnya, yahnya pun ya, yah bibi. Pakon meunoe Azar nyan nyoe yah bibi, pu pak wa, nyoe khilaf pendapat para ulama. Karena meunoe, untuk Nabi Muhammad geupeugah lôn nyoe ureueng nyang paleng göt. Berasal dari mani sulbi ureueng paleng göt, meuminah lam rahim ureueng inong göt. Göt, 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 göt. Artinya mata rantai nasab Nabi mulai yah, ma dan seterusnya watèe hana meusidroe pih nyang meuzina, bandum na nikah dan hana meusidroe nyang seumah patong. Mulai yah, kakek, kakek di ateueh kakek, mandum nyan ureueng meuiman, hana nyang seumah patong sidroe. Maka teumasuk salah sidroe kakek Nabi Muhammad adalah Ibrahim. Meunyoe eunteuk yah Ibrahim tukang peugöt patong, maka sunggoh na salah saboh mata rantai dari yah-yah Nabi Muhammad tukang seumah patong, tukang peugöt patong, atau ureueng kafé. Sunggoh mupok lah ngon hadis nyang peugah bunoe, lôn geucok lé Allah daripada sulbi ureueng paleng göt, geupasoe lam rahim ureueng inong göt. Mupok ngon hadis. Seudang makna göt, nyang peurtama hana kafé dan hana musyrik, nyang keudua kon peuzina. Nyoe makna göt. Maka para ulama khilaf bunoe, nyan Azar nyan peue yah droe bukan? Meunyoe tateurimong pendapat nyang mengatakan nyan yah droe beujeuet, yah droe na beujeuet. Man han mupok ngon hadis bunoe, ha? Kiban cara tafsir bèk mupok. Maka maksud hadis Nabi, hana saboh pih talo nasab Nabi nyang kafé, ai artinya seulama masa Nur Muhammad mantong na sajan. Adapun ketika Nur Muhammad ka geuminah, ka geupinah. Cikal bakal jeuet Muhammad lam tuboh. Keumudian bak geuéh geucok geupinah, nyang keuh dari ie nyang ka geupeugah Muhammad. Ka iminah. Bak watée ka iminah manikam calon Muhammad nyan bak tuboh, boleh ureuëng nyan kafé. Maka maksud bunoe hana kafé talo nasab Nabi, meunyoe mantong Nur Muhammad sajan geuh manikam calon Muhammad sajan. Meunan peunjelasan Syekh Sawi lam Tafsir Sawi juzuk 2 surat Al-An'am. Tafsir keudua, azan nyan kon yah droe geuh, meunyoe kon yah droe geuh, soe si yah droe geuh? Yah droe geuh Tarukh. Ibrahim bin Tarikh atau bin Tarah. Na beberapa qiraah cara baca. Adapun Azar bunoe geukheun yah pakon sebagai tradisi ureuëng Arab. Kheun keu adék yah itu yah. Lagée ureuëng Aceh, tanyoe na yah tu, na yah cut, yah wa, yah ngoh, meunyoe banda. Yah mandum tagoe ayah, yah wa, di yah bri dua. Yah cut, adoe yah, yah cit. Sehingga makna wa idh qala Ibrahimu li abi, ketika berkata Ibrahim bak paman geuh kon yah. Maka yang pertama sekali dihadapi Nabi Ibrahim adalah kekufuran. Sehingga patut that bagi tanyoe tajadikan Ibrahim sebagai imam ikutan dalam hal mendakwahkan tauhid paléng kureueng kepada keluarga droe teuh. Asai buet ka meunangéh ngon iktikeuet, buet ka muphom ngon keuimanan, nyan harôh teugas, harôh keurah, harôh tabi respon. Maka na buet nyang geupeuhareuem, na buet geupeumeukrôh, na buet khilaf aula. Geutuntot bak tanyoe ureuëng meuiman geubri respon. Respon kiban? Meunyoe hareuem beubrat respon, meukrôh ureuëng bacut, khilaf aula leumah bak nyan dah. Bék beungéh teuka khilaf aula lagée beungéh teuka hareuem. Watée trok buet hareuem teu, hana komentar sapeue. Nyan salah. Huköm lhée macam, meunyoe barang mamnu, barang geutham lhée macam, hareuem geutham, meukrôh geutham, cit khilaf aula geutham. Tanyoe geubri respon. Ateueh nan buet hareuem, beubrat beungéh. Meukrôh, ureuëng bak nyan lom. Khilaf aula, ureuëng bak nyan lom. Jamaah seumayang Id rahimakumullah. Yang pertama tateladani Nabi Ibrahim adalah sikap Nabi Ibrahim dalam memperjuangkan tauhid. Uroe nyoe takalon lagée tanyoe, neueu teuh bak media-media sosial kiban, berbagai macam ajaran-ajaran agama nyang hana jelas. Jinoe teungoh viral that-that Ma'had Al-Zaitun di Indramayu, Jawa Barat. Dengan berbagai macam statement-statement. Geutanyoe ureuëng Aceh dari jameun ka tateupeue biasa awaknyan. Pakon meunan peugah? Na teuingat droeneuh peristiwa Millata Abraham di Matang Lumban Luwa dan sekitaran Bireuen. 10 thon nyang ka leubeh. Peulaku jih adalah cit Ma'had Al-Zaitun nyan tukang ba. Salah sidroe murit Panji Gumilang nyan tukang ba ajaran keunoe, sampai beureutoh ipai Matang. Millata Abraham, si Harun tukang ba. Ijak beuet, ijak bulan, inan di Ma'had Al-Zaitun, nyoe treb teuka leubeh. Tetapi respon pemerintah kureueng, karena kureueng that peduli kepada akidah. Apalagi memang na kepentingan-kepentingan droe, sehingga kureueng direspon. Macam neukalon kheun lagu Yahudi, seumayang jaleueng-jaleueng sab, kemudian mencela MUI dan macam sebagainya. Nyoe adalah pengkaburan nilai-nilai akidah. Bék sagai-sagai trok keunoe nanggroe tanyoe. Tanyoe harus sangat menghargai. Kemudian muslim-muslim politik ka mulai digugat nasab para habib-habib. Na nyang peugah awak peureté Ba'lawi nyan kon keturunan Nabi. Na nyang peugah keturunan Yahudi, macam digoreng. Supaya rasa cinta tanyoe kepada habib, rasa cinta kepada para ulama menjadi mudah, mudah. Meunyoe keu ulama hana cinta, dilée. Meunyoe keu habib hana cinta, dilée. Untuk akan bermuara kepada hana cinta, dilée keu nilai-nilai agama. Di gob cara weh. Nyang keunyan nyang geukheun ghuzwatul fikriyah, perang pikiran. Meunyoe jameun perang militer, iba udeb yak pot nyoe. Uroe nyoe hana payah lé. Ghuzwatul fikriyah. Karena na jikét sapo-sapo bak jaroe na HP dua boh sapo. Dengan berbagai macam aplikasi nyang jeuet update tiep uroe. Sehingga dakwah kamoe teungku-teungku nyoe sijeuem sagai. Beuet malam sijeuem, tapi dakwah gob 24 jeuem. Sehingga terbuka that peluang untuk reuloh akidah nyan. Terkadang lé geutanyoe aneuk tu na ijak beuet di masa SD. Di masa ijak beuet SD, kana mantong beuet, sikhan uroe talét jak beuet. Tapi ketika jih ka tamong SMP jih ka mulai sibuk, hana lé jak beuet. Tapi ka meumada. Malam nyang main-main bak internet keudroe, HP dua boh sapoh, handset bak punyueng, bak jaga-jaga teuka baterai, duek bak keudè. Berbagai macam informasi di-update keudroe, meurunoe keudroe, na secara otodidak. Tengok hana debu. Terkadang na nyang galak jih. Hingga akhirnya memungkinkan merusak generasi geutanyoe dari segi akidah. Sedangkan lé geutanyoe sibuk ngon buet droe. Tajak bunoe tawoe seupôt, malam ka teungeut. Geutanyoe droe sendiri meunan cit. Jareueng deuh u meunasah. Malah terkadang na nyang model si meujumaat dan deuh, padahai model Jumaat cit sigoe minggu sigoe, na si hana deuh. Meunyoe teungku bisa jadi hana deuh gampông nyoe. Kadang geujak keubah ureueng laén keunong jadual. Mantong teungku, ho jadual. Meunyoe uroe-uroe laén ka jeuet lah taduek bak keudè, hana meuri. Hana jipeuleue gob, uroe Jumaat ka abéh trok keudè bak neuduek, mau tamu woe rumoh. Beudoh éh, preh dang uroe nyoe seumayang, ureueng woe seumayang, ureueng jijak. Peue teuma tapeugah nyan. Taberikan contoh nyang hana gét kepada generasi. Singoh barô tameulakée kiban cara aneuk lôn beugöt. Peureulée generasi beugöt. Contoh bak droe dilée gob nyang hana gét. Sira ngon rukok bak babah teuh. Rukok bak babah teuh. Tacok paléng saboh, pamflet saboh, tatuléh, tatipék inan. Dilarang merokok. Teungoh tapéh pamflet dilarang merokok, rukok bak babah teuh. Teungoh tapéh pamflet dilarang merokok, inan tuléh. Teungoh tapéh nyan, rukok bak babah teuh. Peue teuma tapeubuet, peue teuma tapeugöt, peue teuma tapeugah. Han cocok. Akidah. Ibrahim sangat gencar memperjuangkan akidah sehingga beliau tidak pernah merasa takut dalam menyuarakan kebenaran walau bertentangan dengan ureueng nyang mahakuasa. Sangking Ibrahim beuhe, ipasoe Nabi Ibrahim idrop. Idrop Nabi Ibrahim. Peue nyang teujadi? Itot Nabi Ibrahim. Keucilek-cilek keu hukuman. Tapi karena Ibrahim tauhid ka mantap that lam até, gobnyan hana iya keu itot. Ketika keyakinan ka mantap, geutulông lé Allah. Dalam Al-Jami' li Ahkamil Quran, lheueh idrop Nabi Ibrahim isidang, lalu iputuskan hukuman harôh itot. Hana itot ju, ipeusapat kayée lé. Abu watée nyan hana gas LPG lagée lom. Kayée alat bakar. Sibuleuen habéh. Penduduk gampông nyan ureueng seumah patong meurasa beungéh mandum keu Ibrahim. Geupaksa jak reuloh Tuhan geutanyoe. Nyoe dari nèk-nèk deukon nyan Tuhan. Sehingga mandum ikut berkontribusi, bantu bacut saboh. Meuripèe-ripèe, meuripèe-ripèe peue? Bloe kayée, cit Ibrahim, cok balong siplôh, bloe kayée saboh beukah teuk. Sakét that até keu Tuhan geuh. Sakét that até keu Tuhan. Solidaritas. Meurasa bunoe. Sehingga na sidroe ureueng inong, gobnyan buet malam, keudika malam meurasa ceumeucok. Geupeubloe singoh barang teununan singoh beungoh geujak jok péng. Nyang pat ilôn na lagoe ija beukah, bloe kayée saboh beukah ngon teuk Ibrahim. Maka ipeusapat kayée geupuja. Lalu ipudeb lah kayée nyang meunoe untuk itot Nabi Ibrahim. Trok lah saboh cicém hut-hut dalam tafsir Khalil juzuk 3. Trok saboh cicém hut-hut, iba ié ubé ôk bak babah. Ieu lé jén afrit mungken. Hai cicém hut bangai. Nyan ubé apui ubé raya inan teuk Ibrahim ka eu kah meusaboh bloe aqua adeh geulam nyan tadi. Kiban cara ka buleuen. Ikut. Cicém hut iba ié bak babah ubé ôk. Apui ubé meuseujid. Man ié bak babah bloe aqua geulam. Kiban cara lôn. Ibeukhem lé jén afrit. Ikheun lé hut-hut. Peue nyang lôn peulaku nyoe? Bukon peunak peulon apui, cit. Untuk peunak peuleumah lôn na blah keubeunaran. Karena lôn kuteupeue, dan Allah mungken geutanyoe bandum nyoe dudoe hai Uhud. Pakon han ék kapeulon apui? Pane mungken geutanyoe dudoe pakon han ék geuteupeue lôn ubit. Karena la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Hana geubri lé Allah beuban di luar kadar keusanggupan. Karena lôn ubit, han mungken geupeulon bak lôn. Tapi lôn kubai mangat geuteupeue lé Allah, lôn na blah Ibrahim. Lôn kon blah awaknyoe. Artinya dalam kebaikan Teungku ka hana nan bak lumbôi that, nan payah tuléh. Nyang meunan. Sigoe-goe jih payah peuleumah droe blah toh, lôn blah noe. Jak jiteupeue lé goe, oh, nyoe ahli sunnah. Beumeuri. Bèk reumah-reumah, bèk lek-lak dalam agama. Biasa ureueng tanyoe lek-lak agama. Geutanyoe inong meunyoe lheueh geukamat, biasa lheueh geubang lheueh kamat peue jaroe? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah. Lheueh geukamat geutanyoe, tajak keudeh Mekah. Umrah atau haji, tapi kiri kanan hana ureueng buet jaroe, meunyoe hana jibuet lé jaroe nyoe, hana yakin keu ileumèe droe nyoe. Walau ureueng nyoe meunyoe hana buet jaroe ka keu hana payah cit. Peue salah ata droe peue? Dia kaya ka salah, ka cok ata droe nyoe peue salah? Igob sesuai ngon ileumèe droe, geutanyoe ngon ata droe teuh. Ho nyang tajak prinsip maka jih ileumèe agama nyan taba, bèk meurasa takot tanyoe ateueh keubeunaran. Cuma meunyoe lom, ahli sunnah ngon kon ahli sunnah nyoe jih, kon melalui kartu bèk salah droe. Meunyoe nyang likot droe peue agama? Nyang gohlom pih nyang jijaweueb Islam. Toh bukti tapeuleumah juga ka apa? Toh bukti tapeuleumah KTP. Sabab na kolom agama, agama Islam. Toh boleh peugah kan? Jadi, jeuet mengaku droe Islam hanya bermodalkan KTP. Ya. Droe ahli sunnah bukan. Nyoe deuh. Toh bukti hana meutuléh na ahli sunnah bukan. Islam ahli sunnah hana meutuléh. Sehingga keilmuan geutanyoe lah yang menentukan ahli sunnah atau tidaknya geutanyoe. Jadi ahli sunnah ngon tidak ahli sunnah nyan kon ukuran jih na pajoh meunujôh atau hana, misalnya droe. Ahli sunnah apa nyan? Sebab nujôh hana bawa. Kok jai-jai bubu, oh, roba. Pajoh nujôh na meuratéb ramé-ramé, ahli seumayang, watèe seumayang na kunut. Nyan hanya simbol-simbol sebagian dari ciri-ciri. Bukan esensial akidah dari ahli sunnah. Ahli sunnah ma ana alaihi wa ashabi, ureueng nyang geuagama, geuiktikeuet lam agama, lagèe iktikeuet lôn dan sahabat lôn. Nyang meunan. Kon bak pajoh bu, bèk salah-salah droe nyoe. Sehingga gara-gara na ikot pajoh nujôh, lé geutanyoe galak lom, ahli sunnah. Sehingga geutanyoe meunyoe peugah lé gob sigoe-goe teuk surah-surah nyang karab hi surah awak nyoe, bèk lé bantah lagoe. Contoh, ipeugah pajoh harta aneuk yatim, hana jak nujôh droe, hana peugah, peue nak pajoh harta aneuk yatim. Nyan geutanyoe sepakat, beutôi, geutanyoe hana tadawa, beutôi. Memang hana pajoh harta aneuk yatim. Dia berapa saja hana pajoh. Cuma nyang jadi masalah nyang keu aneuk yatim kiban. Kiban nyang keu aneuk yatim? Pokok jih nyang keu aneuk yatim maté ureueng hana lé ureueng jih. Oh, kon. Aneuk yatim man mata abuhu qabla balighi. Sidroe ureueng meuninggai bapak jih mantong manyak. Kalau rayeuk yatim bukan. Bubenoe hana keu ureueng bubenoe keu karah nam boh aneuk. Oh, yatim mana mampu habéh. Meuninggai sidroe ureueng, aneuk geunam boh, habéh kawen mandum, mithèe ubé keu karah sapo. Nyan kon aneuk yatim, bèk salah droeneuh, bèk peusalah pajoh ubat. Makajih watèe tajak geutanyoe peunan nyoe, bak-bak praktek kesehatan, meunyoe na iboh salah, bèk rôh tajép, tapoles. Jadi, taruh ubat mandum, sirup na, pil na, meutajép mandum. Salah-salah, tamamah lagi ubat. Salah boh, nyang salah jép ubat tu. Jamaah semuanya rahimakumullah. Maka yang pertama sekali Ibrahim adalah memperjuangkan akidah. Nyan, sehingga gobnyan rela itu. Ternyata karena ureueng ka putôh makrifat dan hana yo lé. Oleh tumbang kayèe meunurot saboh itot. Ijak ticém, ipeuleumah rhot dah, dah, peue nyang teujadi? Allah beufeureuman, ipeugah Nabi Ibrahim keu aneuk beusu. Keu aneuk beusu mi geulawa tu. Allah beufeureuman, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, leupie kah apui. Bardan. Leupie. Wa salaman. Nyan tanggeura hana geukheun wa salaman. Syahid Nabi Ibrahim. Tanggeura geupeuleupie apui. Karena arti bardan nyoe jeuet keu salju. Leupie that. Teuma meunyoe ubé meuseujid apui jeuet keu èe. Tanyoe dalam ka maté cit, maté lé. Hana patéh cindok lam kulkas nyoe. Boh nyoe beh, phon-phon apui udeb ngon kayèe itok Nabi Ibrahim pasal dalam. Geukheun lé Allah, "Ya naru, hai ubena apui, kuni beujeuet kah leupie, bardan jeuet keu leupie. Wa salaman ala Ibrahim, beuseulamat Nabi Ibrahim." Dan kira geukheun leupie mantong, jeuet ju apui leupie Nabi Ibrahim dalam, maté leupie teuma, ka lheueh maté ngon apui. Tapi Allah nyang ba bijaksana, wa salaman, beuseulamat. Leupie tapi beuseulamat. Nabi Ibrahim. Sehingga geucok ayat nyoe lé sibagian ureueng geumeurajah watèe keutika aneuk miet hilak tuboh. Jeuet. Jadi bertabarukan ngon ayat Al-Quran jeuet. Aneuk miet meunyoe malam kok hék tapeuéh rewel. Tabaca aju, "Idz awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana." Ha? "Wa hayyi' lana min amrina rasyada. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adadan tsumma ba'atsnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada." Ka tuléh. Hana payah pakai barék tadi. Pakon na buhai ka na ureueng baca, tuléh neupasoe lam keureutah, neubalot lam keureutah, keupeue pakai barék? Nyan tujuan pakai barék ka mangat jeuet tabaca bagi ureueng jeuet. Tuléh bak keureutah, ikat bak jaroe aneuk miet, atau geuton yue bantai. Bèk tuwoe neubina, singoh hana beudôh-beudôh. Tu, hana beudôh-beudôh siat. Na teungku lam cit bubuet, hana cit patéh. Tanyoe teukadang tawoe dari jiôh. Tawoe teungoh malam, na aneuk miet rumoh. Iseutôt syaitan. Ketika trok rumoh meuciklik, di aneuk miet hana lé-lé. Rab tuboh jih, hana teumé meu'en. Rewel. Ka tacok minyeuk kayèe putéh, ka tabawa peuruku mangé minyeuk. Macam. Rupa jih tabuai Iblih tanyoe. Ka kheun mama aneuk miet, ka kheun bubu nyang jeuet. Bak droe hanjeuet lé geumaji, nyoe teumpat jih hanjeuet meuramah nyoe. Neukheun droe laju, teumpat lagèe nyan keujadian. Na hai teungku nyang dirahmati Allah, rumoh ureueng nyang meuquran dah. Mabèk kupeugah keu rumoh. Nyoe reuleuek hana, yakin bandum na. Masalah baca, oh, na, na. Na ureueng meuquran dari rumoh, watèe meuninggai keuneuk meuninggai yah, hana tajak tanyoe. Tabaca Yasin, baca lumayan. Teungku cok Quran. Quran hana teungku. Cok Yasin mana? Yasin lebih hana. Yasin. Quran dah Yasin dah. Na ureueng hana Quran, hana Yasin, dia gapai. Banyak hana Quran, hana Yasin. Subhanallah. Tawoe teutan lé Iblih, teutan lé syaitan. Trok rumoh meutapru tu. Makin teuga tapru, makin teuga Iblih. Rupa jih salah pun. Kon ayat salah. Qul a'udzu birabbin nas tabaca, qul a'udzu birabbil falaq tabaca, qul hu tabaca. Ayat-ayat tauhid tabaca mandum. Tapruh meutamah teuga, tapruh meutamah teuga lagi. Makin tapeuduek lam leumo, makin meutamah raya lagi. Ingat kita salah. Rupa jih tanyoe teumpat iduek syaitan hana teunajah droe. Man tapeuduek aneuk miet lam leumo, syaitan sibak ulèe geutanyoe meunurot kai meunari-nari. Makin toe tapeuduek, makin raya lagi deuh. Kiban cit tarajah droe keudroe, tabaca ayat-ayat Allah, tapruh bak teumpat jaroe meuteusampôh teuma sikon. Meusigom tuboh tarajah droe dilèe. Baru tarajah aneuk miet. Meunyoe hana, hana jeulaih, hana kiki sampai teungoh beungoh nyang Iblih tanyoe. Jamaah rahimakumullah. Maka nyang peurtama bunoe, oh lheueh Nabi Ibrahim daripada nyan kheueh. Karena neuteupeue lé Ibrahim nyoe hana peue tasiarkan agama lam kaum nyoe. Jangankan jiteurimong, tanyoe-tanyoe idrop, tanyoe-tanyoe itot. Kon meunan. Bah lôn hijrah. Beudôhlah Nabi Ibrahim teubiet dari nanggroe nyan, nanggroe Irak nyoe. Irak. Ikheun Babilon. Babilonia lama, Irak. Sehingga menjadi satu sunnatullah sampai ngon singoh dudoe-dudoe. Soe mantong ulama nyang duek di Irak, teubiet, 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 teubiet. Karena Irak hai tem aman sampoe dudoe-dudoe. Itu nyoe. Mulai jeuet droe teupon. Irak prang, Irak Irak, nyan ka ISIS, abéh nyan ngon Saddam Hussein. Sampai ngon singoh. Pakon? Karena nanggroe Irak geucabot beureukat Tuhan. Pakon? Karena ka lheueh meuintihi meuinan antara Harut dan Marut. Firman Allah surah Al-Baqarah ayat 100. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. Malaikat rhueng-rhueng. Ya, pinan meu'en nanggroe Irak. Jadi, lé kejahatan sehingga geucabut keberkahan. Sehingga ulama nyang lahé di Irak singoh, teubiet Imam Syafi'i di Irak. Teubiet jak u Mesir. Sampoe meuninggai Mesir. Imam Abul Hasan Ali Asy'ari, Imam Ahli Sunnah geutanyoe hinan di Irak, teubiet. Junaid Al-Baghdadi teubiet, Imam Ghazali teubiet. Duek siat jeuet. Tapi duek sabe-sabe haji hana beureukat. Nabi Ibrahim teubiet. Dan geucerita hijrah Nabi Ibrahim lam surat As-Saffat ayat 99. قال إني ذاهب إلى ربي. Berkatalah ia Ibrahim, "إني, seusunggoh lôn, ذاهب, lôn keumeung jak ho, إلى ربي, keudeh bak Tuhan lôn." Jadi jak bak Tuhan nyan kon meumakna jak bak Tuhan. Na kalimat mudhaf ilaih ka geuboh. إلى ما أمر به, geuyue jak lôn keunan bak teumpat nyan lé Tuhan. Toh, nanggroe Baitul Muqaddas, yaitu Palestin. Watée nyan nanggroe Palestin mantong geukheun Syam. Nyang keunan hijrah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Teubiet, ngon soe hijrah? Ngon Sarah. Ngon soe hijrah? Ngon Nabi Lut. Hijrah. Dalam kitab Tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran, Imam Al-Qurtubi pun geupeugah, "هو أول من هاجر من دار الكفر." Nyan Ibrahim ureuëng phon that bi contoh hijrah di nanggroe kafé teubiet. Nyan phon ureuëng teubiet jak hijrah tinggalkan nanggroe kafé. Maka makna hijrah ka dua boh sampai teungoh. Hijrah pertama teubiet dari nanggroe kafé jak bak nanggroe Islam, hijrah kedua tinggai bak cot, tapi hijrahkan dirimu. Pinah ahwal, kondisi keadaan nyoe ubah leubeh göt. Hijrah model meunan, walaupun tinggai tempat-tempat sah. Tapi hijrahkan dirimu, hijrahkan sifatmu. Maka ketika neuteubiet bunoe Ibrahim pulang meunan, merasa gobnyan gharabah, merasa sidroe dalam perantauan. Watée nyan kheun Nabi Ibrahim, "رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين." Ikeue rafa kata هب لي, na dua kali kalimat, ولدا صالحا من الصالحين. "رب هب لي من الصالحين." Tuhanku, neubi keu lôn saboh aneuk akan sebagai aneuk saleh, من الصالحين, nyang aneuk nyoe rôh dalam golongan aneuk nyang saleh. فبشرناه بغلام حليم. Maka Allah teurimong doa Ibrahim. Jadi meunyoe nyang gohlom-gohlom na aneuk miet, jeuet meulakée doa nyan. Doa nyan jeuet. Doa Nabi Zakaria jeuet. "رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين." Tuhanku, bék neukeubah lôn sidroe lam donya hana aneuk. Droeneuh seuneugöt, neugöt nyang bi keuturonan. Baca sabe-sabe, baca sabe-sabe. Sampéng ikhtiar-ikhtiar laén. Pajoh boh-boh kurma muda, pajoh boh-boh durian. Na ureuëng nyang woe haji lakée boh-boh kurma muda. Ie Zam-Zam. Kemudian bak surah bati bunoe, jak bak rumoh sakét. Bantu dengan doa. Insya Allah neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga geutanyoe pih doa nyan harus tasesuaikan. "رب, Tuhanku, لا تذرني فردا." Bék neukeubah lôn sidroe. Berarti ureuëng nyan, Nabi Zakaria nyan geukheun watée kondisi hana aneuk. Geutanyoe takheun doa nyan bék watée teungoh ramé aneuk miet, han cocok doa. Ini orang terkadang asai doa dalam Quran datang saja. Doa dalam Quran datang saja. Tak contoh. Contoh lagée doa Nabi Isa. Nabi Isa geulakée saboh tabak makanan geupeutrön keunoe donya. Sebagai bukti mukjizat, keusidroe Nabi Rasul geulakée saboh tabak makanan dari syurga, itu mukjizat. Tuhan, neupeutrön saboh tabak makanan syurga keunoe keuneuk pajoh ramé-ramé supaya umat-umat lôn meutamah yakin. Mukjizat karena kejadian khariq lil adat, peristiwa luar biasa, hantom. Geubri lé Allah bak Nabi Rasul, itu mukjizat. Mai nyoe kan ina mukjizat. Dia pih lakée, "اللهم أنزل علينا مائدة من السماء." Tuhanku, neupeutrön saboh tabak makanan dari langét. Ubé lakèe-lakèe na trok ka? Lam kitab Raddul Muhtar Ibnu Abidin menjelaskan, sebagian dari syarat-syarat meudoa, bèk tameulakèe doa nyang mustahil adatan, mustahil secara adat. Doa jeuet tameulakèe, tapi secara adat bèk muphom. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri panyang umu lôn, bèk maté-maté. Nyan hareuem lakèe. Kiban bèk maté-maté? Ka lheueh geupeugah, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Tuhanku, neubri peuseuhat lôn, bèk sakét meusiuroe pih. Ka lheueh geupeugah lé Allah, "Wa lanabluwannakum bisyai'in." Pasti sakét teuh. Jadi kon mandum doa jeuet kheun. Gobnyan nam boh keuneuk. Nam boh keuneuk. Tapi mantong kheun, "Rabbana la tadzarna farda." Tuhanku, bèk neukeubah lôn sidroe. Hai, peue sidroe na sidroe nilai. Nyan akibat hana muphom arti. Tahu sistem geutanyoe peuamin doa kon gara-gara tateupeue. Pakon peuamin? Kuteupeue ka. Kucit neupeuamin doa, Teungku Imum ka teukeujot. Masih dah. Amin. Ka teukeujot, kok nyan ka amin geutanyoe. Preh-preh punya teukeujot kan. Apa telah lagèe Nabi Muhammad? Kon ho, kok nyan teukeujot. Padahai kon lagèe nyan. Iya dak peuamin doa nyoe kira-kira nyang meuhajat droe. Nyang keu nyan meunan tateupeue 10 boh syarat doa, adab doa lam Ittihad As-Sadatil Muttaqin, salah saboh jih huzurul qulub, tateupeue. Di nanggroe Teungku Imum teungoh brat that-that khueng. Lhèe buleuen sabe khueng, kaméng-kaméng ka abéh maté. Hana ie, ie mon boh. Geukheun lam doa, "Allahumma aghitsna mughitsa." Ya Allah, neupeutrön ujeuen. Geutanyoe keunong hai gampông. Barô tadék padé siat kali payah tuwot. Nyan pih peuamin nyoe. Amin. Hai ujeuen lakèe. Di Teungku Imum lakèe ujeuen khueng. Geutanyoe barô tadék peuduek, barô tadék siat. Na uroe nyoe, tamong moto dok-dok, ya giléng padé pun peuduek tamong. Barô tapeuduek siat, brum, teuduek, ka keuneuk ujeuen lom. Tajak seumayang, meudoa lagèe ujeuen di Teungku Imum. Allahumma aghitsna mughitsa, Tuhanku, neubri ujeuen beubrat. Geutanyoe teutap lagèe biasa. Amin. Tawoe inan, pih aku padé. Akibat bangai. Maka jih bangai nyoe hana geupelihara. Tapeulihara manok beutong, lhèe ploh tiga, na pucok péng. Bangai pun tapeulihara. Jamaah Aidil Adha rahimakumullah. Supaya bèk sidroe Nabi Ibrahim dalam peungasingan ban geujak meunyoe ka rapi. Ka rapi. Supaya bèk sidroe Nabi Ibrahim dalam peungasingan meulakèe, "Rabbi habli minas shalihin." Tuhanku, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Kiban lé aneuk saleh? Salah saboh doa nyang ilèe óh lheueh tamaté, waladun saleh. Teungku, kiban cara supaya geutanyoe nyoe kan meunyoe ka aneuk saleh mudah, yad'u lahu. Di peuleueh seumayang limong watèe hana pri nyoe lagèe baca ayat di Abu Ibu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ujong, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Nyan doa. Geutanyoe asai ka lheueh seumayang limong watèe, di hal lakèe keudroe teutap keu ureueng chik. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina. Deungon na tameudoa keu ureueng chik, peue mata udép, peue hana lé, ka geuanggap ilèe saboh. Waladan saleh. Maka karena Nabi geukheun waladan saleh, yad'u lahu, aneuk nyang saleh, nyang doa keu ureueng chik. Asai tameudoa lheueh seumayang, nyang doa keu ureueng chik, karena level saleh saboh lé. Jadi Teungku, mi ayah jamaah rahimakumullah, lam kitab Syarah Sahih Muslim geujelaskan bahwa saleh dua boh makna. Yang pertama saleh umum, yang kedua saleh khusus. Makna saleh umum Islam. Sehingga makna hadis, "Idza mata ibnu Adam fanqata'a amaluhu," meunyoe maté salah sidroe aneuk Adam, putôh amalan kecuali lhèe. Salah saboh aneuk saleh, aneuk meuagama Islam. Asai saboh agama ayah geutanyoe, ma geutanyoe meudoa sabe trok. Nyan makna jih. Jadi saleh makna nyang keudua, neupeugah lé Syekh Khatib Syubaini lam Mughni Al-Muhtaj dalam kitab Ifsah juzuk 3, "Alladzina yu'adduna huquqallah wa huquqal ibad." Sidroe ureueng nyang ék geutunai hak Allah, ék geutunai hak makhluk. Nyan saleh lumboi dua. Tajak bak rumoh ureueng meuninggai, uroe nyan taeu aneuk teungoh cam-cam labu keudroe, na teungoh main HP. Hai, ya, ka duek kah ka meudoa inoe. Lôn aneuk saleh lôn. Pakon aneuk saleh? Lôn hana kujak beuet, abang nyang na jak beuet, lôn kujak sikula. Kon meunan makna saleh hana jak beuet. Ka peugah. Makna Tapi saleh nyoe na lom di ateueh saleh, na lom nyang leubeh mulia. Óh lheueh Islam na jak beuet lom, nyan ka kamel. Adak geuteurimong lé Allah pih sempurna. Tinggai bèk tapeugah-peugah nyoe meunyoe hana jak beuet, tameudoa keu cit han trok. Kon. Ladôm keunan ureueng hai jak Muhammadiyah. Oh, tajak Muhammadiyah hana ureueng takheun nyan sama ngon takirém apui keu ureueng nyoe. Ka, ka peugah. Maka jih ka hantom neudeungoe pengumuman, kamoe bri lhèe keupada ureueng gampông Reuleut, geutanyoe malam singoh tajak Samadiyah keudéh u Blang Bladeh. Nyang rukon-rukon neujak, nyang hana rukon bèk neujak. Ka hana? Hantom neudeungoe aneuk lagèe nyan. Sangkira nyoe lagèe droeneuh peugah meunyoe roh neukheun trok, hana roh neukheun trok apui di ureueng jih. Pasti na jadi neujak keunoe. Malam nyoe jadi, neu ya roh neukheun, buet sayang ayah geupoh lé ureueng nyoe, geupoh lé malaikat, meunyoe na leubeh hana roh kheun. Ka hantom neudeungoe. Meunyoe teumpat hana roh kheun berarti, ha? Meunyoe hana roh kheun berarti geupoh yah sidroe ureueng gara-gara jak meudoa lé geutanyoe. Sunggoh ureueng watèe jak Samadiyah rumoh ipeuriksa lé. Na roh kheun roh tamong. Ka na rugoe göt, pipèng ibu tu bu rugoe yah keunoe poh, cukôp rugoe. Maka jih kon peugah keunoe bèk dara nyang nyan. Meunoe hana roh takheun hana leubeh pahala nyoe. Beutôi. Hana roh takheun hana leubeh pahala, nyang roh-roh sagai leubeh pahala nyoe, nyoe. Hana roh takheun geupoh ureueng nyoe lam kubu nyoe kon. Salah-salah. Sehingga na hadis Nabi riwayat Muslim. 10 minit lebih. Na hadis Nabi riwayat Muslim, "Innal mayyita yu'adzabu, yu'adzabu bi bukai ahlih." Sidroe ureueng ka maté geutamah azeueb lé Tuhan ngon gara-gara imoe keuluwarga. Kiban hadis nyan, "In ausa biha," meunyoe sigohlom maté na doa cit. Nyoe bèk tuwoe keu nyak, meunyoe lheueh maté lôn bèk tuwoe keu boh jeuet ayah lheueh maté nyoe, ai geupoh tanyoe kana buet maksiet jih ngon seubab geutanyoe. Tajok beuet aneuk, tapeugah beugöt lheueh maté ka jiklik keudroe. Ka tampa-tampa pipi, ka jireuk-reuk, pakon bagaih dah ayah neukeubah lôn rumoh sibarô sikhan neupeugöt. Meuradu ni ayah. Nyan barô masalah. Klik mantong-mantong hana masalah, nyang bèk teubiet su. Maka jamaah rahimakumullah. Maka bèk sidroe Nabi Ibrahim neumeulakèe meunoe, maka Nabi lé Allah neuteurimong, soe Nabi nyang keu Ismail. Teungoh gob seunang-seunang. Watèe ka trok kaba, "Fabasyarnahu bi ghulamin halim," geujak malaikat. Ah, doa droen ka geuteurimong lé Tuhan, beuh. Hana trép lé akan lahé aneuk droen nanti, yaitu berupa Ibrahim. Yaitu berupa Ismail. Teukheun lah bunoe lé Nabi Ibrahim, meunyoe na, meunyoe geuyue sie lé Allah lôn sie. Nyang hina. Meunyoe geuyue sie lôn sie, nyoe keu nyoe. Watèe ka trok masa anteuk lheueh hijrah Nabi Ibrahim keunoe u nanggroe Syam, kemudian dilanjutkan perjalanan keudéh óh lheueh meunikah saboh teuk ngon Hajar, lalu lahé lah aneuk-aneuk Ismail, geucok geuba aneuk geuh peurumoh-peurumoh geuh sigoe, geuba Ismail keudéh u Meukah jinoe. Lam Quran surah Ibrahim, "Inni wada'tu ahli biwadin ghaira zar'in." Lôn lôn cok, lôn ba peurumoh aneuk-aneuk, lôn peuduek bak saboh leumbah nyang gohlom na keuhidupan. Gohlom na sapeue, gohlom makmu lagèe nyoe, tanoh tandus. Keunan jak peuduek. Lalu geujaklah bunoe malaikat, "Wahai Ibrahim, keunan ingat droeneuh nyang meuneukheun meunoe-meunoe nyoe." Allah geulakèe, "Aufi binadrik," geuyue bayeue nazar. Geuyue bayeue janji droeneuh. Kiban teuma, geuyue sie aneuk neuh. Nyang meunan. Namun sebelumnya bunoe neupeulumpoe Nabi Ibrahim yang diceritakan dalam Al-Quran yang mulia dalam surah As-Safa ayat 101. Ketika kana aneuk nyang bunoe, deuh lah lam lumpoe Ibrahim. Ibi faedah, sidroe Nabi Rasul jeuet keu meulumpoe dengan syarat lumpoe wahyu, bèk lumpoe basah. Maka ureueng nyang kheun lé geutanyoe, "Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada." Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, lumpoe peue? Ihtilam. Apa bunoe kheun lam yahtalim, ihtalama yahtalimu, lumpoe basah. Nyoe biasa, watèe masa-masa remaja teuh tameulumpoe, taéh ngon ureueng inong, mantong beudôh ka bulu iluweue di dumi mani. Nyan ihtilam, lumpoe basah, nyan ka balek. Nyang meunan. Nabi Rasul na lumpoe model meunan? Hana. Lumpoe peue nyang na? Lumpoe wahyu. Nah, nyan. Neumulumpoe Nabi Ibrahim lhèe malam meuturot-turot. Nyang mana lam lumpoe nyan meunoe neuyue sie aneuk. Maka bak uroe malam peurtama ragu neunyoe putra. Maka geukheun tarwiyah sedikit. Uroe nyang keudua neumulumpoe lom malam keudua. Neuteupeue bak singoh uroe jih nyang bahwa nyan beutôi wahyu dari Allah. Geukheun arifah, muphom, teupeue bak uroe keulhèe neumulumpoe lom sigoe teuk, yaitu geukheun lah nahar, uroe berkurban. Maka neucok neuba, neuazam lam até neucok neuba aneuk neuh keudeh u Mina. Maka cita-cita Nabi Ibrahim nyoe lé Allah Taala, karena geukalon lam até azam cita-cita nyang cukup göt, akhirnya neugantoe lé Allah Subhanahu wa Taala hingga sampoe uroe nyoe syariat nyan mantong diabadikan di teungoh-teungoh kehidupan tanyoe. Keureubeuen nyang na awak tanyoe kon syariat Nabi Ibrahim, itu syariat droe teuh. Tapi syariat nyang geusyariat bak geutanyoe ka lheueh tom geusyariat keu nabi-nabi awai, geuboh nan syar'ul kadimah, syariat terdahulu. Lagée geuyue bak tanyoe sikat igoe, ka lheueh geuyue bak nabi awai, wudu, ka lheueh geuyue bak nabi awai, puasa, ka lheueh geuyue bak nabi awai. Maka meunan cit berkorban nyoe. Maka geutuntut bagi tiep-tiep umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak uroe nyoe dan lhée uroe ukeue untuk berkurban, untuk membagi dengan ureuëng-ureuëng nyang fakir. Berkurban. Keusoe geuyue berkurban nyan lam kitab Bahli juzuk 4 halaman 250. Berkurban nyoe huköm jih sunat muakkad. Karena saboh buet nyang sering geupeubuet Nabi hantom geukeubah, jareueng. Jeuet keu sunat muakkad. Keusoe geuyue? Keu ureuëng Islam. Keu ureuëng nyang ka balek, keu ureuëng nyang makai hana pungo, keu ureuëng merdeka, walau sikhan. Merdeka sikhan. Kiban merdeka sikhan, meunyoe lamiet, status lamiet, budak. Ikheun lé tuan geuh, "Droeneuh meunyoe na péng 10 juta kupeumerdeka," geujok 5 juta, sikhan ngon merdeka, sikhan teuk lamiet, sunat berkorban. Man keu hana budak sikhan inoe, sikhan merdeka, sikhan lamiet, hana, mandum merdeka, berarti sunat. Sunat berkurban keu soe lom? Keu ureuëng kaya. Kiban nilai nyang dimaksud kaya lam bab keureubeuen? Lam kitab Mahali juzuk 4 halaman 250, "Bi ammalakaha ziyadatan ala kifayati mumawwalihi yaumaha," meunan geutuléh. Yaitu gobnyan óh lheueh tingkat uroe raya nyoe sidroe na peue geupajoh keudroe keu aneuk rumoh, na peue geubi dikeue sakét na ngon bloe ubat, leubeh ubat nyan, geubloe kaméng, sunat berkurban, yukrahu tarkuha, dimakruhkan meninggalkannya. Man meunyoe meunan makna siuroe nyoe, untuk siuroe nyoe na peue pajoh? Na, leubeh ubat nyan na, nyang sép keu hareuga kaméng paleng kureueng saboh, na, berarti sunat berkurban. Nyang keunan makna kaya, kon na rumoh bubé raya. Lôn sehingga tanyoe nyang jeuet hireuen lam teupeu. Pakon tiep uroe raya haji tanyoe mandum lôn droe tanyoe mandum. Tapi tapeugah hana sanggob. Na keureubeuen kali nyoe, lôn hana sanggob, hana mampu. Kiban lé makna mampu tanyoe Honda dua boh. Saboh sagai tapakai. Ngon tajak-jak droe. Rumoh tu bubé raya. Allah beufeureuman, "Inna a'tainakal kautsar." Kamoe nikmat keu gata ya Muhammad cukup jai. Al-Kautsar bermakna krueng lam syurga. Dalam makna lain, Al-Kautsar adalah khairul katsir, kebaikan yang sangat banyak. Peue geubri lé Allah nikmat yang sangat banyak kepada Nabi sehingga geuyue fasalli, seumayang raya Muhammad, lheueh nyan wanhar, sikureueng. Peue nikmat Nabi. Rumoh Nabi kadang raya dan bukon. Beuneupatéh haba lôn rumoh tanyoe leubeh raya rumoh Nabi. Nabi watée geunak sujud seumayang, geunak sujud nyang geucok gaki peurumoh geupinah lé. Bék teupéh. Ibi faedah inan keu seumayang Nabi, inan geuéh peurumoh. Sehingga lé seubagian ureuëng geucok hadis nyoe bipeugah, "Oh, berarti watée nyoe seumayang geucok gaki peurumoh geupinah baru sujud. Oh, berarti teupéh rumoh Nabi hana umu." Nyang keu ureuëng. Nyang lagée sultan peugah bunoe, ulah ubat. Kiban cara bunoe tajak cok hadis nyan, tajak peugah keu dali teupéh rumoh Nabi hana beutôi. Kadang gaki Aisyah bunoe na goe gaki atau ija limbot, atau jaroe Nabi na ija reudak. Berarti mungkin, bisa jadi. Maka hadis yang memiliki kemungkinan tasqut anhul istidlal, hana tapeugah keu dali. Maka jamaah seumayang raya rahimakumullah, ubeut that rumoh Nabi. Apakah Nabi kadang makanan Nabi mewah that lagée makanan nyoe dumpu na? Tidak. Sering that-that Nabi watée neuwoe seumayang duha lagée nyoe, neupiôh rumoh-rumoh, "Hai, peue na rumoh nyoe jeuet tapajoh keu seulapan?" Sering that-that rumoh Nabi geupeugah hana sapeue na. Nabi jareueng that pajoh lontong pagi pakai beumanok lagée nyoe. Kabuburi, pakai seureunda hana Nabi. Sangking Nabi hana peue pajoh, peue kheun Nabi, "Idzan asumu," meunyoe meunan lôn puasa mantong. Sampoe uroe nyoe pun Nabi jikeuhuköm, maka puasa sunat jeuet niet sikhan cot uroe. Gara-gara Nabi hana peue pajoh ni. Meugoe Nabi poh 10 putra, meunyoe nyoe jeuet tajeuet puna, hana guna Rasulullah, aku puasa mantong. Sampoe uroe nyoe, tanyoe lahé huköm. Soe mantong nyang gohlom pajoh sapeue dari beungoh sampoe ngon sigohlom leuhô, jeuet niet puasa, karena contoh bak Nabi, Nabi kayém hana peue pajoh. Nyan lahé huköm jih. Di tanyoe, beungoh, paling beungoh ka lheueh keunong kupi, espresso, paket susu, keunong lontong, lanti beungoh. Nyoe takira péng lontong-lontong di beungoh. Nam di rumoh nam boh, sibuleuen padum ka. Tapi sabe-sabe geutanyoe watèe trok uroe haji, lôn hana sanggup, lôn hana mampu. Mandum hana mampu. Padahai kemampuan dalam berkurban beu sagai, teungku nyang dirahmati Allah. Teuma di Nabi, peue nyang geubri lé Allah kelebihan, sehingga tiep thon sabe neuteumé keureubeuen. Harta nyang beu, tapi meurasa di Nabi harta nyoe rayeuk. Seubaliknya, geutanyoe geubri cukôp jai, tapi nyoe meurasa beu, nyan sagai beda jih. Beu that geubri lé Allah kepada Nabi, tapi geuanggap nyoe sesuatu nyang besar. Jadi geutanyoe cukôp le peue geubri, rumoh tubé raya, kemudian kenderaan nam lhèe boh, rumoh laén lom moto. Tetapi tanyoe sabe meurasa adalah tidak mampu. Mudah-mudahan lé geutanyoe untuk ke depan, ha, neubri lé Allah Subhanahu wa Taala keukuatan untuk mampu berkurban. Tabagi kepada fakir-fakir miskin dan ureueng-ureueng lingka. Keudika tasie binatang disunatkan geuyue eu, dan keu ureueng-ureueng nyang na reuncana geusie keureubeuen han geubi boh lé gukée, bulée dan macam sebagainya. Meunyoe na taneuk sie lhèe boh, saboh macam kali geusie ka jeuet boh bulée dan gukée macam sebagainya. Peue hikmah? Lam kitab Tahrir geupeugah, hikmah han geubi boh bulée dan gukée, lita'ummul maghfirah, mangat keunong ampunan Allah meusigom tuboh dalam seurak-seurak gukée, dalam bulée beukeunong mandum. Keudika titép-titép darah binatang ka tasie mareh, urat bu dan urat ie, sunat tasie urat nafah wie uneuen. Keudika ka tasie, watèe darah meutitép-titép rhot bak bumoe, sigohlom darah rhot bak bumoe, awai rhot ampunan Allah keu geutanyoe, jamaah nyang dirahmati Allah. Mudah-mudahan bak uroe nyang mulia nyoe, Allah Subhanahu wa Taala neuampuni dosa-dosa geutanyoe banmandum teuh dan leubeh beupanyang umu teuh dan diangkat deurajat tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Bagi ureueng-ureueng nyang ka sanggup berkurban, seulamat keudroe mandum-mandum, karena droeneuh ka mampu neutempatkan harta bak jalan nyang diridha lé Allah. Bagi ureueng-ureueng nyang gohlom mampu, bèk berputus asa. Mudah-mudahan untuk kesempatan ukeue panyang umu sehat tuboh, Allah neubri geutanyoe harta nyang halal lagi berkat untuk mampu berbagi dengan ureueng-ureueng lingka. Mudah-mudahan peue nyang tanyoe cita-citakan neupeutroh lé Allah Subhanahu wa Taala. Inilah yang dapat khatib sampaikan pada mimbar khutbah uroe raya Id nyang mubahgia nyoe. Mudah-mudahan na faedah untuk diri pribadi khatib dan na manfaat untuk jamaah sekalian. Ada le kureueng khatib lakèe maaf, terima kasih atas segala perhatian. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. أستاذنا ومعلمنا ومشايخنا وأزواجنا وذرياتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا ومن أحبنا فيك ومن أحسن إلينا ومن له حق الدعاء علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.